Lagi-lagi kamu datang minta-minta. Lagi-lagi kamu ketuk pintu, macam tak ada pintu orang lain kamu nak ketuk. Wahai Rasulullah Muhammad, bila kamu berhadapan dengan orang yang meminta-minta kepada kamu dan kamu tak punya apa yang kamu nak bagi kepada dia, kamu berpaling daripada dia, malu nak tolak. Jadi ada orang datang kepada Rasulullah SAW meminta-minta. Nabi tidak ada apa yang nak dibagi, tapi Nabi segan untuk tolak orang itu tidak mendapatkan pemberian. Nabi segan untuk tolak. Jadi karena nak mengatakan tak punya atau tak ada apa yang boleh dibagi, Nabi mengalihkan pandangannya seakan-akan tidak mendengar apa yang dikata oleh orang itu kerana khawatir melukai perasaan orang tersebut, dan baginda Rasulullah sangat menjaga perasaan orang lain. Nabi merasa terbebani kalau orang datang meminta lalu tidak dikasih oleh beliau, karena selalunya beliau akan sentiasa memberi kepada sesiapa yang datang meminta. Wa imma tu'ridana anhum, kalau kamu berpaling daripada mereka, yakni orang yang meminta-minta tadi, ibtigha rahmatin, yang kamu mengharapkan mungkin saja nanti ada harta, ada pemberian yang datang kepada Rasulullah akan diberi. Tarjuha, kamu mengharapkan orang datang minta, Nabi tak ada apa dibagi, dalam hati Nabi mudah-mudahan ada datang pemberian kepada beliau, akan diberikan kepada orang itu. Faqul lahum qawlan maysura, katakan kepada mereka yang meminta kata-kata yang lemah lembut, tak apa tolak, dengan penolakan yang lemah lembut. Nanti kalau ada rezeki saya bagi. Mudah-mudahan Allah memberikan rezeki kepada saya dan kepada kamu. Mudah-mudahan dimudahkan urusan kamu. Qaulan maisura, kata-kata yang memudahkan. Dalam hal ini kita diajarkan tidak boleh kita menghardik kepada orang yang meminta-minta, walaupun yang meminta-minta tidak sopan. Wa ammas sa'ila fala tanhar, kepada orang yang meminta kamu jangan hardik, kamu jangan maki, kamu jangan halau, kamu jangan melukai perasaannya. Ada dua, emma dikasih atau ditolak dengan qaulan maisura, kata-kata yang lemah lembut. Barakallahu fiik, semoga Allah kasih rezeki kepada kamu, mudah-mudahan orang lain boleh membantu kepada kamu, tapi jangan dimaki. Lagi-lagi kamu datang minta-minta, lagi-lagi kamu ketuk pintu, macam tak ada pintu orang lain kamu nak ketuk. Kata-kata itu boleh menyebabkan perasaan orang itu terluka, dan orang yang mengata akan mendapatkan dosa. Sudahlah tak kasih, masih menyakiti perasaan orang. Fahimtum? Faqul lahum qawlan maysura. Ada seorang datang kepada Rasulullah SAW meminta. yakni seorang anak datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya diutus oleh ibu saya untuk meminta kepada kamu pemberian ad-dir', yakni macam baju untuk dipakai atau untuk dijual daripada baju besi. Kata baginda Rasulullah, saya tak ada apa yang nak dibagi kepada kamu. Kemudian si anak diberitahukan oleh Rasulullah, kalau nanti saya ada rezeki saya akan bagi. Maka pulanglah si anak beritahu kepada si ibu. Ibu kata Rasulullah, Rasulullah hari ini tak ada, nanti kalau ada akan dibagi. Kata si ibu mengatakan, wahai anakku, pergi balik bagi Rasulullah, bagi tahu kalau ibu minta pakaiannya dipakai itu. La haula wala quwwata illa billah. Ini pun orang meminta-minta kena ada adab juga meminta, jangan telajak sangat. Maka anak balik, ya Rasulullah, ibu saya beritahu kepada saya untuk meminta pakaian yang kau pakai. Nabi yang tak pernah menghampakan sesiapa yang datang ke rumahnya, Nabi masuk dalam bilik dikeluar pakaian, diberikan melalui belakang pintu situ. Jadi beliau hanya ada sehelai yang dipakai oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Tak ada berkala-kala warna pakaian Rasulullah dalam almarinya. Oh, tengok nikmat macam mana Allah kasih kepada kita.
Kita baju Melayu every year kita tukar-tukar. Bukan every year lagi. Nampak baju cantik sikit sudah. Dengan mudahnya kita dapat. Ingat setiap kali kita memakai pakaian, kita punya Nabi hanya mungkin satu helai pakaiannya daripada beliau. Yang kalau sudah nampak itu pakaian sudah nampak lama, warnanya pun sudah mulai pudar, disibrah. Beli macam pewarna dicelup balik supaya ada warna baru. Bukan kainnya baru, dikasih warna baru. Tapi hidupnya qanaah, tak pernah minta pada orang. Karena dia meminta secara paksa dibuka oleh Nabi SAW dibagi. Maka baginda Rasulullah tak mungkinlah keluar dalam keadaan beliau tidak menutup bahagian bahu beliau. Bukan sampai tak sama sekali ya, tak pakai pakaian. Dikumandangkan adzan, patutnya jadi imam Rasulullah. Tak keluar Rasulullah daripada rumah. Dipanggil untuk qamat, bila nak qamat, Nabi tak keluar. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura." Wahai Rasulullah Muhammad, janganlah kamu meletakkan tangan kamu terikat pada leher. Ya, ini macamnya. Kalau orang tangannya terikat pada leher seperti ini, lah tangannya boleh bergerak, wala lehernya boleh bergerak. Ini simbol kepada orang yang bakhil. Katanya, ya wahai Rasulullah Muhammad, kamu jangan bakhil. Yang kedua, wala tabsutha kullal basti, juga jangan kamu memberi semua apa yang ada pada kamu kepada orang. Sehingga bila kamu tidak memberi, orang akan cela kamu. Kalau kamu mampu. Kalau kamu beri semua yang ada pada kamu, yang susah kamu. Ayat ini nasihat dan teguran di dalam kita bersedekah. Jangan kedekut kalau kita mampu. Dan jangan membazir kalau kita tidak punya. Alladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Orang-orang yang disifatkan oleh Allah sebagai ibadur rahman, mereka kalau berinfak tidak membazir dan juga tidak kedekut. Membazir bagi semua. Fahim tom, macam orang datang kepada kita minta duit berapa? 1.000. Kita ada berapa? Ada 1.000. Oke, bagi. Bapak ente nak makan apa? Ente punya family nak makan apa? Jadi dalam kita bersedekah diperintahkan bersederhana. Artinya sederhana, tidak kedekut, tidak membazir. Bila punya kasih, bila tak punya tidak kamu mengasihkan. Atau dahulukan diri sendiri atau dahulukan keluarga berbandingkan kepada orang lain. Yas'alunaka, mereka bertanya kepadamu yas'alunaka anil qulil afwa, apa namanya? La yas'alunaka anil qulil afwa kadzalika yas'alunaka la ilaha subhanallah subhanallah. Yas'alunaka amma yunfiqun. Falhasil dalam firman Allah Subhanahu wa taala, yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah tentang macam mana nak berinfak, katakan kepada mereka qul al afwa. Yang lebih daripada keperluan kamu, ya kamu boleh sedekahkan kepada orang. Tapi yang kalau ngam-ngam cukup diri kamu dan keluarga, kamu dulu dan keluarga kamu, jangan orang lain. Paham dong?